Ah chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin Bawipa thangṭhatnak ah a rak pum khomi zumtu nu le pa u le nau Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe hram ko hna seh. Pi cakuat dal khalnak dal khatnak kha si lai. Mah chungah 21 in ka vun rel lai. Dal khatnak relnak 21 in. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih cu ka nung cu ka nung ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawhnak ding a si ahcun a zei cu dik kaa thim deuh hnga? Ka hngal lo. Thil pahnih karlak ah kaa tenh. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh sammangmi a si. Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung ko rih ning. Zumhnak i nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chamh awkah nan sinah ka nung ko rih lai. Cucaah nan sin i ka nun ṭhan, ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chinchin lai. A biapimi cu hi tu hi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah ka hmuh khawh cucaah kan hmuh khawh nakhnga siseh ah siseh kan hmuh khawh hna lo ah siseh timhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral nan doh timi si kha ka theih duhmi cu a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr a kan chuahpiak ko seh. Nihin ni ah Pathian bia in hrawm kan duhmi hna cu Filipi cakuat chung te hi a si. E Filipi cakuat kha tu ka vun relmi kha dal khat relnak 21 in 27 tiang kha ka vun rel i tu kan i hrawm dingmi hi dal khat chung a dihlak hi si lai i a tui khawhnak chung in chimh khawh ka rak i zuam lai. Bawipa nih lam a kan hrui i a kan nawnh si ahcun hmailei zongah dal hnih dal thum te kha kal khawhnak kan i zuam te lai i nihin ah kan i ruah ding mi cu Filipi cakuat dal khatnak chung hi si lai ti kha hika mun in chim ka duhmi si. I Filipi cakuat hi Filipi khua i Khrihfabu i Filipi cakuat hi Paul nih a ṭial i Paul nih ca a kuatmi hna a si ti kha hika ah a background ah kan hmuh khawhmi a si. E Filipi khua i ummi Khrihfabu sinah kuatmi cauk a si, cakuat a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu Filipi khua i ummi Khrihfabu cu Paul nih Europe ram vialte chungah Paul nih mission rian a ṭuannak ah a dirh hmasa bikmi Khrihfabu a si ti zong kha a background ah kan hmuh khawhmi a si. Cu zeidah kan hmuh khawh rih ti ahcun zeiruang ah dah Paul nih hin a dang ah a dang khua ah tahchunhnak ah Korin khua ti bantuk cun Efesa khua ti bantuk cun Galati peng i Khrihfabu ti bantuk a dang ah tampi a dirh ko nain Paul nih hi a siaherh khunmi cu Filipi khua i Khrihfabu hi a si. Zeiruang ah dah cu tluk in Paul nih a dang i a dirhmi Khrihfabu nakin Filipi khua chung i ummi Khrihfabu kha a sia a herh deuh hna ti ahcun Paul nih a voikhatnak i vawlei taksa in kan chim si ahcun fatar kan ti lai cu fa hrim hmasa bikmi fatar bantukin Paul thinlung ah um i a dirh hmasa bikmi Khrihfabu a si tikah thonginn chung umnak zongah siseh a lenglei umnak zongah siseh Paul nih hin cu Filipi khua i ummi Khrihfabu cu an hngalhkar ah hin a teh zungzal hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun zeidah kan hmuh khawh rih ti ahcun cu Filipi Paul nih Filipi Khrihfabu sin i a kuatmi hna a kuat lio hna ah hin Paul cu Rom thonginn chungah um lio a si. Cu thawngṭha ruangah Paul nih Pathian thawngṭha biatak kha a phuan tikah Rom cozah nih Rom ralkap pawl nih Paul cu an tlaih i. Rom thonginn chungah an chiah. Cu an chiah lio te ah cu Filipi Khrihfabu cu ca a kuatnak hna a si ti kha a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak ah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Paul nih Filipi ca a kuat hna hnawhchanmi hna cu Khrihfabu chungah cawnpiaknak hman lo hman lo lungthin i cheunak um ti kha thonginn chung i a theih tikah a sia a herh hna i ca a kuatmi hna a si. Cu thonginn i Paul nih Rom thonginn chungah um lio ah a hmasa i Europe ram chung i atu Europe kan timi nan theih bantuk in atu Germany hrawng atu Denmark Norway kan timi hi Europe ram tiah auhmi cu a si. Cu Europe ram i a dir hmasa bikmi Khrihfabu Philippi khua i ummi Khrihfabu kha Rome ah thong a thlak thong an thlak lio ah thonginn chung i um lio ah cu Khrihfabu chungah lungthin i cheunak cun a hman lomi cawnpiaknak kha cu Khrihfabu chungah a lut timi kha Paul nih thonginn chung i a theih tikah a sia a harh ngaingai hna i cu siaherh ngai tein ca a kuat hna i cu a ca a kuatmi hna cu thinlung i cheunak a theih tikah hin a ngaihchia ngaingai ti kha hmuh khawhmi a si. Sihmanhsehlaw Paul a cakuat kan zoh tikah Filipi chung i Filipi cauk i cakuat i cauk ka ti lengmang sorry Filipi cakuat i Paul a cakuat kan zoh tikah lunglawmhnak lawng te a khat ti hi kan hmuh khawhmi a si. Dal khatnak kan rel ah siseh, dal hnihnak ah siseh, dal thumnak ah siseh Paul a bia a cakuat rel tikah zoh tikah hin a lunglawmhnak vialte kha a lunglawmhnak deuh kha a lungretheihnak nakin a lunglawmhnak kha tam deuh kan hmuh khawh ti kha hi kan fiang tein hmuh khawh a si. Zeirong ah dah thonginn chungah um ko nain Paul, Paul cu Rom ralkap pawl nih thonginn chungah an hrem i inntualnak fak ngai a ton ko nain Filipi khua i ummi Khrihfabu hna sinah ca a kuat hna tikah lunglawmhnak in a khat ti ahcun Paul nih hi thawngṭha ka chimhmi hi thawngṭha ka chim ruangah hi thong ka tlakmi hi biatak thawngṭha Khrih thawngṭha a si caah a si timi a fian tikah hin cun hi ka aupimi hi zungzal nunnak biatak a si timi kha a nunnak kha biatak te a fian tikah Khrih cu ka cungah a nung i ka nunnak hi Khrih thawng a si ti kha a hngalh tikah hin Paul cu minung sinak lei in thong chung hmanh ah um ko hmanh sehlaw Filipi khua i Khrihfabu hna sinah ca a kuat hna tikah hin lawmhnak in a khat ti kha kan hmuhmi a si. Minung lei kher in vun ti ahcun minung lei kher in chim ahcun Filipi Khrihfabu nih khan Paul thong a tlami Paul kha ah kan siapa kan pastor pa hi thong chung in um ti kan theih tikah kan ngeih a chia ngaingai ti bantuk hnemhnak bia kha va chimh hna sehlaw cucu minung lei kap in a si awk a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i ummi Filipi Khrihfabu member pawl nih khan Paul sinah khan lunglawmnak chim loin thonginn chung i ummi Paul tu nih khan Khrihfabu Filipi chung i Filipi Khrihfabu i member sin tu ah khan lunglawmhnak le ralṭhatnak le ṭhawnnak tu kha thazaang a pek hna ti kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi a si. Cucu thazaang thonginn chungah fak ngai in intuarnak a tawn, hremnak a tawn, tukvelnak a tawn ko nain Khrihfabu sinah ralṭha ngai le lunglawm te ca a kuat khawhnak hna cu ka chungah Khrih a nung i nihin thong ka tlakmi hi Khrih thong a si i nihin thong ka tlak i thonginn chungah hremnak i mi zong hi thawngṭha biatak ka phuan ruangah a si timi kha a fian tikah cun Paul nunnak ah minung lei kam in harnak tong ko hmanh selaw minung lei kam in intuarnak tong ko hmanh selaw a nunnak ah hin lawmhnak in a khat ti kha hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucu a biapi ngaingai mi a si. E tahchunhnak pakhat te ka vun chimh lai i Cak Isak nih Isak nih nupi a ngeih i nupi a ngeihmi cu Rebekah a si. Rebekah a si tikah Rebekah a si i cu Rebekah cu fa a ngei kho lo sihmanhsehlaw a va Isak nih khan a lu cungah kut a chuan i thla a campiak i a hnu ah fa a pawi. Fa a pawi tikah a nu paw chungah a nupi paw chungah mi faphir an si. Faphir an si tikah a nu paw chungah cu faphir pahnih hna cu an i si ti. Faphir pahnih hna cu an i si, anmah le mah kha an i enta i an i velh ti. Cu tikah hringtu nau a pawimi an nu Rebekah kha pawfak ngaingai i um i a paw a fah tuk tikah minung le kher in minung le kap in a thin a hung ai a puang i zeirung ah dah hi tluk in ka paw hi a fah? Midang nih fa an pui ve ko, midang nih fa an ngei ve ko, zeiruang ah hi tluk in keimah thengtheng hi tluk in paw fahnak hi ka tuar? Cucaah cun zeiruang ah ka paw a fah ti hi a ka sertu Pathian sinah rawhnak ka hal lai i zeiruang ah a si timi ka hal lai tiah ti i Rebekah nih Pathian sinah thla a cam i cu tikah Pathian nih Rebekah sinah a lehmi cu na paw chungah miphun pahnih an um i miphun pahnih an si. Cun pahnih an si tikah pakhat miṭhawng deuh le midel deuh tiah an um te lai i pakhat hi na paw chungin mi lianngan a chuak te lai i cu mi lianngan cu fahniang deuh a si te lai i fu upa deuh nih na paw chung a chuak hnga dingmi mi lianngan cu a rianh te lai ti kha Pathian nih Rebekah sinah biathli kha a chimh tikah cu Pathian aw cu Rebekah nih a theih tikah Pathian sin i a rami bia kha Rebekah nih a fian tikah cun Rebekah a paw a fakmi kha a dam lo nain Rebekah intuarnak le a taksa nganfahnak kha a dam lo nain Pathian cu bia Pathian sin a rami bia nih khan Rebekah thinlung ah intuar khawhnak a pek ti kha kan hmuhmi a si. Cu ve bantukin Paul zong hi minung li in thawngṭha a chimhnak ah Rom pawl Rom ralkap pawl nih an tluk vel i harnak a phunphun nih a tong i Rom thonginn chungah hremnak a tong nain a nunnak ah lunglawmhnak in a khat i ca a kuat hna tik zongah lawmhnak bia lawng te a chimhnak cu hi Bawipa nih a ka umpi i Bawipa thawngṭha ka chimh ruangah harnak ka tonmi hi a phu ko timi kha Pathian sin i a rami thlarau kha a chungah um tikah cun Paul nun ah ṭhawnnak in a khat ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu nun cu nihin zumtu kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi a si. Vawlei a si bantukin vawlei nih a chuahpimi Adam sual ruangah chiatser cangmi minung min vawlei cung i a tlungmi thil vialte hi taksa minung kan si caah kan hrial kho lai lo. Thihnak kan duhmi a si lo, kan hrial kho lai lo. Zawhfahnak kan duhmi a si lo, asinain kan hrial kho lai lo. Lungretheihnak, harsatnak, intuarnak, lungfahnak, ngaihchiatnak, ṭah ei hramlak thil vialte hi minung nih kan duhmi thil pakhat a si lo. Asinain cucu vialte cu kan hrial khawhmi zong a thil a si fawn lo. Minung kan si caah cucu tulai ka chimmi vialte cu kan ton lai, kan ton lai. A tong hmasa kan um kho, a tong hmanung kan um kho. Cu vawlei a chuahpimi harsatnak vialte cu minung kan hrial khawhmi a si lo. A caan ah zawtfah nih a kan tlun caan um lai, a caan ah ngaihchiatnak nih a kan tlun caan um lai i a caan ah thihnak maw, a caan ah nganfahnak maw, intuarnak maw a kan ton caan um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Khrih minung cu minung cungah Khrih a nungmi, Khrih a ngeimi, an chungah Khrih nunnak a ngeimi nih cun cu vawlei nih a chuahpimi harsatnak le thlichia le tilet kha tong ko hmanh hna sehlaw an chungah Khrih a um caah, an chungah Khrih a nun caah, an chungah thlarau a um caah intuar khawhnak thazaang an ngei ti kha hika hmun in tuzan tuzan lei chan ah hin thazaang paik kan duhmi hna a si. Atu lai ka chim cang bantukin kan intuar mi a dang cio lai. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau a ngeimi, an chungah Khrih a nungmi, an nunnak ah Khrih a ngeimi nun nih cun cu thi vialte cu intuar khawhnak an ngei ko ti hi tuzan lei ah hin a pakhatnak ah hin thazaang pai kan duhmi hna si. David nih zei a ti tiah cun, Maw Bawipa, muinak horkuang chung i ka um lio zongah, lungretheih vansannak chung i ka um lio zongah, na dawtnak he ka ṭhen bal lo i na tanbo le na thiang ṭhut nih na ka umpi i ka nunnak ah nangmah nih lam na ka hruai i nangmah nih na kilven tiah Salm chungah Pathian sinah lung a lawmhnak kan hmuhmi a si. Minung kan si bantuk i a can ah muinak horkuang chungah kan um can um lai. Rethei har sung tlaknak chungah kan um can um lai sihmanhsehlaw muinak horkuang chung kan um can zongah a kan philh lotu kan Pathian si. Rethei harnak sung i kan um can lio zongah a kan kal tak bal lotu kan Pathian a ngeimi kan si ti kha a pakhatnak ah hin hika hmun i sawm kan duhmi hna a si. Cu tikah Cu Paul nih cu Filipi Khrihfabu sinah ca a kuat hna tikah lawmhnak in a khat i ca a timi hna cu zei a ti hna tiah cun maw Filipi ummi Filipi khua i ummi hna Khrihfa Pathian minung hna Pathian mithiang hna Khrih ah khan ṭhawnnak ngei u law tiah a ti hna i thazaang a pek hna. Atu nai cung i ka chim cang bantukin Filipi Khrihfabu cu thonginn chung um lio ah cawnpiaknak hman lomi nih khan an va kal hnawh hna i an va tukforh hna ka ti lai cu khatalei in cun cu tikah an Khrihfabu chungah lungthin i cheunak te kha umnak ah khan ca a kuahmi hna kha si. Cu zei bantuk dah thil a si ti ahcun cu Khrihfabu Filipi Khrihfabu chungah cawnpiaktu a hman lomi Judah miphun le Farasi pawl nih khamhnak hi tuahsernak in hmuhmi a si. Pathian Adam le Pathian an i remnak cu cuarpar tannak in a si i cucaah khamhnak kan timi hi minung tuahsernak lei in hmuhmi a si ti kha cu Khrihfabu chungah an cawnpiak hna tikah Farasi pawl cu tuahsernak lei in khamhnak cu aa timhmi an si tikah cu cawnpiaknak cu Khrihfabu chungah a lut tikah Paul a lungre thei ngaingai. Cu tikah timi hna cu khamhnak nan comi hi tuahsernak in nanmah tuahsernak in nan din nan fel ruangah nan hmuhmi si lo i Khamhnak nan comi cu Pathian nih an dawt hna i Pathian nih vel an ngeih hna caah a si i cu Pathian an dawtnak hna le Pathian a vel thawngin nannih cu khamhnak a comi nan si. Cucaah cun nannih cu thil ṭha nan tuah ruangah khamhnak nan co si loin Pathian nih vel an ngeih hna i Pathian nih an khamh hna caah thil ṭha nan tuah ding tu kha a si ti tu kha Paul nih a cawnpiakmi hna cu a si ti kha hika hmun in kan hmuhmi a si. Hihi Filipi Khrihfabu hi tahchunhnak ah seminar ti bantuk ah cawnnak hi an hman ṭheo tawn i zeiruangah ti ahcun Khrihfabu rianṭuannak ah hin a biapi ngaingaimi Khrihfabu zohchun awk a tlak ngaingaimi Khrihfabu an si. Atu ka chim cang bantukin zumlotu pawl nih an va kal hnawh hna i nan zumhnak hi a hman lo tiah an va ti hna tik zongah Filipi Khrihfabu cu a hlan lio i Paul nih a rak cawnpiakmi hna thawngṭha biatak kha fek te an i tlaih an i tlaih tikah cawnpiaknak hman lo nih khan an nun kha a thleng kho hna lo ti kha kan hmuhmi a si. Nihin zumtu kan nunnak ah a biapi ngaingai mi a si. I zeiruang ah dah Lai kan ram ah kan Laitlang ah kan Chin ram ah zeiruang ah dah bu tam ngaingai a chuak tawn ti ahcun Paul nih a ti hi ka hmun i Filipi Khrihfabu i a chimmi hi si. Laitlang ah hin minung hi an rak chim tawnnak ahcun Laimi kan dihlak in thong ting nga hrawng kan si tiah an ti. I ting nga chung va tuak u law kamal kan khua cio le kan pawngkam cu kha va tuak u si law Lailei cu minung tlawmte in inn zakhat hrawnghrang in khua a sami kan tam ngaingai i khua khat ah hin bu hi panga pathum pali hrawng cu um um peng. Kan khua pawng Aika khua kan theih lai i Aika khua khi minung inn zakhat hrawnghrang te a si. Kan va kal i ka hal hna i bu pasarih pariat hrawng an um an ti. Ka tuak i inn zakhat hrawng an si i bu khat ah inn hra hrawng hi an si hnga maw ti kha ka hei tuak piak hna i ka chim duhnak cu zeiruang ah dah Laitlang ah bu kan i ṭhen lengmang zeiruang ah dah bu i ṭhencheunak hi a tam lengmang ti ahcun Khrihfabu chungah cawnpiaknak hman lo hi a lut lengmang caah a si. Cucu nihin Laimi nih kan i ralring a hau tiah ka ruah. Hi Filipi Khrihfabu zong cu cawnpiaknak a hman lomi kha an Khrihfabu chungah a va lut tikah Paul a lungre thei ngaingai i sihmanhsehlaw zumtu hmasa hna i Filipi Khrihfabu hna i an lungput cu cawnpiaknak hman lo pawl kha an pom lo i Paul cawnpiaknak tu thawngṭha biatak kha Khrih cu kan caah a thi, Pathian nih ve a kan ngeih caah a nungmi kan si timi thawngṭha biatak kha an i tlaih tikah cawnpiaknak a hman lo nih khan an nun a thlen kho hna lo ti kha kan hmuh. Cucaah nihin ah zumtu kan nunnak ah a biapi ngaingaimi a si. Kan i Laimi cu cu bantuk in kan um lo tikah thawngṭha zeiruang dah bu kan i ṭhen lengmang ti ahcun Khrihfabu chungah Pakhat thawngṭha kan ngei, a ṭha kan ti, kan pom. Pakhat kan ngei, a ṭha kan ti, kan pom. Anak ti ahcun thawngṭha kan chimh pa nih anak ti ahcun kan dihlak in kan anak kan ti dih. A rang a kan ti ahcun kan dihlak in a rang kan ti dih. Cucu Paul cawnpiaknak a si lo. Bible cawnpiaknak zong a si lo. Zei a ti Paul nih ka fa Timote nang cu Khrihfabu ah hruaitu upa na si bantukin Pathian bia na theihmi kha Pathian bia cawnpiaknak na theihmi kha cu cawnpiaknak cu a hman maw a hman lo ti kha nangmah tein study na tuah lai ti. An i cawnpiakmi hna kha Bible cawnpiak ning a si maw Pathian duh ning a si maw timi kha nangmah tein na kawl lai ti. Cucaah cun nihin ah Khrihfabu kan nunnak ah a biapi ngaimi si. Zeirong ah dah bu kan i ṭhen cio tawn? Zeirong ah bu chungah i ṭhen cionak, lung i khah lonak um lengmang ti ahcun cawnpiakmi vialte kha a ṭha dih in kan pom tikah kan pom lawng si loin Khrihfabu chungah pakhat le pakhat i soiselnak le pakhat le pakhat i mawhchiatnak ah kan hman tikah hin Khrihfabu hi a dam kho ton lo. Khrihfabu a zawtnak cu cucu a si ti hi hika hmun ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucaah nihin dah sawm kan duhmi hna cu zeirong ah dah kannih cu kan chim bantukin va ti ko u silaw church i a doctrine zong kan hngal lo. Church i a principle zong kan hngal lo. Zei Khrihfabu zeidah a si timi hi question kan tuah hna selaw cu zong cu a hngalhmi hi kan va tlawm te hnga. A hngalh lo a hngalh a hngalmi lo deuh hi kan tam deuh lai tiah ka zumh i cucaah cun Bible cawnpiak hi zeidah a si timi hika i Khrihfabu an i buainak hi zeidah a si timi hi zumtu kan nunnak ah hin zohsun a tlak ngaingaimi a si caah hi Paul cawnpiaknak hi biatak tein kannih zong nih kan i ralring le hmailei kan nunnak Khrihfabu nunnak ah hin Khrihfabu chungah hin kan ṭuanvo le kan sining te hi theihthiam a har ngaingaimi a si ti kha hika hmun in thazaang paih kan duhmi hna a si. I cu tikah Paul nih a vun cawnpiakmi hna cu nihin ah khamhnak nan comi cu Pathian nih ve an ngeih hna i Pathian nih an dawt hna caah khamhnak nan comi a si. Cucaah cun nannih cu thil ṭha nan tuah ruangah khamh nan si lo i khamh nan si ruangah thil ṭha tuah dingah Bawipa tu nih an khamhmi hna kha a si deuh timi kha Paul nih a cawnpiakmi hna kha fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cu timi cu Paul nih timi cu ku le ka nau hna nunnak hi zeidah a si? Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko ti kha Filipi Khrihfabu ah biatak tein cu Filipi Khrihfabu Filipi cauk chung i a source tak a hrampi tak cu mah cu si. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah nunnak cu Khrih a si ko ti kha si. Zeirong ah ti ahcun atu nai i Rom dan nga chung kan relmi kha si. Zeirong ah ti ahcun a hlan ahcun Adam sual ruangah sual kan timi zeidah a si? Nawlbual kha a si. Nawlbual cu sual kha a si. Sualnak man cu thihnak kha a si. A hlan ahcun Adam sual ruangah Pathian hawikom a simi Adam nih nawl a bawl ruangah Adam sual ruangah mi vialte cu sualnak ah mithi kan rak si. Pathian thinlung ah misual kan rak si i Pathian thinlung ah mithi kan rak si. Sihmanhsehlaw minung kan sualnak nakin a ngan deuhmi cu Pathian dawtnak, Pathian vel kha a si deuh caah minung cu sualnak man ah thihnak kan rak ing. Pathian he ral kan rak si i Pathian he a ṭhenmi kan si. Thlarau ah mithi kan rak si sihmanhsehlaw Pathian dawtnak cu a ngan deuh a ngan tuk caah Fapa Jesuh Khrih kha van i a thiang a thiang te an thangṭhatmi kha Fapa Jesuh Khrih kha Pa Pathian nih a Fapa kha hi vawlei ah hin a vun thlah i misual hna cu Pathian he a rem lomi Pathian he ral a si cangmi kha sualnak chung i a thimi kha sualnak chung i a tlaumi kha zungzal nunnak khamnak an hmuh ṭhan khawhnak ding caah Fapa Jesuh Khrih kha a vun thlah i a vun thlah lawng kha si loin misual hna minung hna an sualnak vialte kha Calvary tlang ah a thihpi i a thi in an sualnak kha kan sualnak vialte hi a kan ṭawl dih. Cu nihin ah ka minung thar ka pum hi cu thihnak i a tho ṭhanmi Khrih kha a si timi kha Paul nih a vun hngalh tikah cucaah nihin ah Pathian he a rem lomi Pathian he ral a simi kha Khrih thisen thawngin mi a remmi kan si. Pathian mithmuh ah a thi cangmi kha Khrih thisen thawngin zungzal nunnak a ngeimi ka si. Cucaah nihin ah ka nunnak hi a hlan lio i ka nun hlun kha si loin Khrih thawng i a rami, Khrih vailamtah chung i a rami zungzal nunnak, Khrih nunnak thar tu kha a si timi kha Paul nih a cawnpiak hna mi kha hika fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah cun nihin ah Paul nih a timi cu cucaah cun nihin ah ka minung hi a hlan lio i ka minung hlun kha si ti lo, ka minung thar kha a si cang. Cucu Khrih sin a rami zung nunnak thar kha a si ti kha Paul cawnpiaknak cu a si. Cucaah nihin ni ah kan dammi le nihin ni ah hi dirhmun kan dir khawhnak hi Khrih a vel thawng a si, Khrih dawtnak thawng a si, Khrih thawng a si timi hi nihin zumtu vialte nih kan philh lo dingah a biapi ngaingaimi a si. Nunnak kan timi hi Solomon, Siangpahrang Solomon nih cun a theih ngaimi a si. Nunnak hi zeidah a si ti hi question a tuah ve. Sihmanhsehlaw Solomon nih nunnak zeidah a si? Nunnak cu pakpalawng a si ko tiah a ti. Nihin ni ah hin kan nunnak hi a kan ngeitu taktak cu Pathian a si. Cu Pathian tel loin hi vawlei nunnak hi pakpalawng a si ti kha Solomon nih a timi cu a si. Cun nihin ah kan nunnak ah hin a biapi ngaimi cu nihin nunnak ka ngeihmi hi khoika in dah a rat i zeidah a si timi kha zumtu u le nau vialte nih hna nih ruat cio hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. A hlan lio ka chimh theu tawn, a hlan lio ka chimh cang te ka ruah i nihin ah dawmi unau hna na nunnak hi zeidah a si timi na tuak lo i na nunnak hi khoika in dah a rat timi na tuak lo ahcun na nunnak hi duhpaoh in na hmang ko lai. Nuamnak ah na hmang ko lai. Na duhnak ah na kal ko lai. Sihmanhsehlaw hi ka nunnak hi Bawipa sin a rami a si. Hi ka taksa nunnak lawng si loin zungzal nunnak a ngeimi ka si. Cu zungzal nunnak a ngeimi ka sinak cu Jesuh Khrih thawng a si i Pathian thawng in si timi na theih ahcun Pathian thangṭhat kha na ngol ve lai lo. Cucaah nihin ah kan nunnak ah biapi ngaimi cu na nunnak hi khoika in dah a rat i nihin na dam komi zong hi khoika in dah a rat i nihin na nun rih ko zong hi khoika in dah a rat timi hi tuah cio usilaw Pathian kan nunnak ah Pathian lo i a nung khomi kan si lonak zong hi i hngalh cio hna usilaw ti kha hika hmun sawm kan duhmi hna si. Cucaah Paul nih timi cu nihin ka nunnak cu ka minung ka minung hlun kha si ti loin ka minung thar kha a si cang. Cucaah cun Pathian nih nunnak a ka pek caah, Pathian nih damnak a ka pek caah, Pathian nih chim khawhnak caanṭha a ka pek caah a tanglei ah timi zeidah ti tiah cun cucaah ka kal ka nunnak ah hin ka, ka hmai ah thi pahnih aa tenh ne ti. Hi vawlei nunnak hi kaltak in a ka sualtu Khrih he zungzal nunṭi maw kaa thim lai asiloah nun bu i nun in Khrih thawngṭha kha tam deuh chimh maw ka thim lai timi kha Paul nih question a tuahmi cu si. Cucaah Paul nih timi cu hi vawlei vawlei cung nunnak hi kaltak in Khrih he umṭi cu ka duh ko sihmanhsehlaw cucu a za lo i Pathian a ka timhpihmi cu Pathian a ka timhpiakmi cu cucu si loin Pathian a ka timhpiakmi cu amah nih tlanhmi ka si cang caah amah nih thihnak in nunnak lia a ka hruaimi ka si cang caah ka nun ka nun i cu ka nunnak vialte cu Khrih caah hman kha a ka timhpiakmi a si ti kha Paul nih a hmuhmi cu si. Cucu nihin zumtu le nau vialte nih kan i kan con ding a biapi ngai tiah ka ruah. Nihin ah nang le kei Bawipa nih Pathian nih a vel thawng in khamnak a kan coter i Pathian a vel thawng in thluachuah a kan pek i Pathian nih kan nunnak kha a ngeih hnuah kannih zong hi amah ca a nung ve awk kan si ti hi a donghnak ah hin sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih a kan khamh i Pathian nih thluachuah a kan pek, Pathian nunnak a kan pek hnuah kannih zong Paul nih a ti bantukin nihin ah kan nun rih komi hi Pathian nih a bia tam deuh phuan ding le a rian tam deuh ṭuan ding ah Pathian nih nunnak a ka pek a ti bantukin kannih zong kan nunnak ah hin nihin kan damnak le kan nunnak vialte hi Khrih caah a si awk a si ti hi sawm kan duhmi hna a si. Cu Khrih caah a si kan timi khuaka dah a va si hnga ti ahcun kan nunnak vialte hi Khrih caah kan hman awk a si. Kan sining vialte hi a kan nunnak a kan ngeitu, kan nunnak a kan uktu, thlaw a kan chuahtu, nunnak a kan petu Khrih caah a si awk a si. Cu Khrih caah a si tikah khoika dah a lang awk a lang a lang awk a si tiah cun Khrih i a Khrihfabu ah khan a langh awk a si ti kha nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah nihin ah dawmi unau hna, Bawipa nih vel a kan ngei i nunnak a kan pek bantukin kannih zong nunnak a kan petu Khrih caah hin kan nunnak hi hmang ve hna u sih. Nunnak a kan petu Khrih caah kan ti khawhnak a lam kha ṭuan ve hna u sih law cucu Khrihfabu chungah a si awk a si ti hi nihin ah sawm kan duhmi hna a si. Kan chim kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawr kan chuahpiak ko seh.